Apolah nak den ko caliak lah. Masuaklah nyo ka dalam. Sakik kapalo den mandanga. Oh. Den ndak idiot anak kau tu, nak. Kayak anak idiot nampak tu den. Kau ubek lah nyo. Den lah den kiceng ka apaknyo, bok lah nyo. Makanlah ko, apo jo lai. Ah. Mik, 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 iko ah, iko ado ko ah. Kanai plastik iduang nyo nak. Ah. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Piak. Oh, Piak. Ko anak kalua ko, ah. Ko diciluik di urang ko, ko. Yo, ko, ah. Ayo. Urang dia masih Dalam, mak, terus, mak. Urang masih maliang anak ini. Masuak dalam lah. Nah. Masuak dalam, masuak dalam. Masuak dalam, cek. Yalah, hitam balik. Saya. Undih baserak-serak sado di anak ko. Ah. Undih. Dulu tu. Payah anak ko lah, kalau lah pandai marangkak, lah pandai nyo jalan kalua ko, serak-serak sado. Apaan malah ko. Alah lah. Antah bilo-bilo ka gadang anak den ko. Serak sado. Sangkian. Ondeh. Kama jo leh. Mik ka, mik, mik ka, mik. Kuah. Kuah, kuah, isuak ko lua. Jan dilelekan jo, jan dilelekan jo. Den lah panek mambarasiahan. Deh. Sila kulik lah itam, kuah. Malala ka malala jo. Kama jo lai. Siko. Kama jo lai. Kumuah, kumuah, baju kumuah. Buka lah tu ah. Ini buang-buang. Den tampah beko. Ah. Ah, kan? Deh. Pailah ka dalam, nailah ka dalam. Mik ka mik, mik ka mik jo. Manangih jo, yo malah apak nyo kuah. Ini panik den anak beko ko. Ah. Kau makan lah, kau lah. Oh, Piak. Manga kau tu? Eh, lah rancak weh, cuy, kamar. Iyo. Pinjam den bareh, Piak. Kau tu salah, pinjam bareh. Duduak lalu tu, ambiak tu kursi tu. Yo, baa lai padi den alun apo se lai doh. Pinjam bareh taruih se, kau ndak ado alasan kau kamari nan lain. Agak saliter. Aha. Manga? Anak kau ko. Rancak kan? Yo, rancak. Lah bara umuanyo? Sakik-sakik tu 4 taun umua. Alun pandai bajalan lai. Alun ko marangkak je. Alah, Yuang. Iyo, kau makan aku lah. Ba caronyo beko ndak pandai bajalan. Itulah ubeknyo. Dak ado no. Limauan, limauan kakinyo. Jangan limauan kakinyo. Jo baluik kariang, tokok-tokokan ka kakinyo. Oh, bisa nyo bajalan. Iyo. Kau cubolah bisuak. Ba caronyo marangkak kalua beko tadi, ah. Tu beko kecil lah cungak-cungak tu, lah kabuik badannyo tu. Kunci se pintu. Ndak bisa doh, patang lah den buek paga di siko, eh, dipanjeknyo. Wah, banyak makan salak. Ndak, bialah. Baa jadi kau salang den bareh. Eh, beko lu, apolah nak, den kucil lah. Masalahnyo ka dalam. Sakik kapalo den mandanga. Ah. Lai ndak idiot anak kau tu, nak. Kayak anak idiot nampak tu, Den. Kau rubek lah nyo. Eh, den lah den kiceng kapaknyo, mbok lah nyo. Makan lah ko, apo jo lai. Ah. Mik, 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 iko ah, iko ado ko ah. Kanai plastik kuduang nyo nak. Ah. Plastik kuduang. Plastik kuduang mah ko. Dak cocok main kalua ko. Caliak lah jangeknyo ko lah itam mah. Kariang yo. Nak amuah dah mada. Ko sudah ni kami-kami ko eh. Ah, dibayarnyo serak-serak sadonyo. Anak bajalan dak je pandai tu ha. Deh. Parak ko, pantang dikecekan. Ah, dikecekan mah deko, ha. Ih, tabilu anak den ko. Mang kadang. Ngidam kau dulu mangko model ko bana. Raso den ngidam salak ko den nah. Cuk makan salak den nah. Kan bantuak lah bantuak salak kau. Masuaklah ka dalam den ka bacarito ah. Masuak, masuak dalam nak. Masuak dalam nak. Iyo, ancak ente nak ya. Iyo, masuak dalam ya, masuak dalam. Masuak dalam. Iyo, beko ambiak mik yo. Iyo. Iyo, ante. Ih, gata samo jo apak ah tu. Apak gata lo yo. Apak gata lo. Masuak dalam tu, ha. Lah diserakan lo baliak dinyo ah. Tu baa caronyo? Kau salang aden, den ka batanak. Iyo, beko, beko lah deh. Tadi den sudah batanak lo lu. Beko lah den baliak bareh agak sakaruang beko. Ko den lah, beko baliak ko kamari liak. Ko dah baa. Bara den kamari liak. Santalai lah den, den bai mandian den talu. Kamik, kamik, kamik je badannyo se nan gadang bajalan. Apo kagiah susunyo? Susu den lah. Susu ajo lah. Aia apo se? Aia nasi se kau randam. Ah, tu. Turunan ka muncuangannyo tu. Ndak amuah nyo doh, dimuntahannyo baliak. Ndak bisa doh. Sadangan nasi, nasi se ndak cukuik doh. Anak den, kau manyalang bareh lah tibo siko. Ndak talok den mambali susu doh. Aia bareh se den, apo? Den ah yang ado se den agiah agiahnyo. Nampak yo? Apak kan tu gata samo model inyo eh. Iyo, iyo. Apo kau caliak kau anaknyo model tu. Tu nyo nak, den mandian tadi, nak ningo yo barangkak nyo kalua ko. Kabek kakinyo. Anak ko baa? Anak den saulah. Oh, lai saulah. Itu bisa kau manggaya masuk ko yo. Iyolah. Ancak baju kau. Den nomor satu gaya tu di den. Bela utang. Bara, bara kau bali ko? Bara bana nyo. Serba 35 den bali. Den baa caro den ka mangameh badan den, caliak lah anak den malesek jo taruih. Baru sabanta den barasiahan ko nyo lah malesek liak. Den baru ka mandi nyo lah mangengek baliak. Kau cubolah baluik tu kecek den. Kau, apo namonyo? Kau lacuakan ka kakinyo tu. Lai, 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 ampu tu. Ampu. Ah, ndak, aku duk. Nah, kalua lo. Kalua lo baliak. Kau susuan lah nyo dulu lah. Sakik kapalo den mandanga. Alah, alah, dalam lah, ndak mamimikan beko doh. Dalam. Oh, ha, ha, ndak talantuang. Eh, alah. Kau tunggu, beko baliak, kau baliak, pailah kau dulu, den kami anak den ko lu ah. Lah, den baliak lo deh. Yo, baliak lah kau. Ah, deh. Ah, lang. Ah, piak ah, manyapu. Ah, piak. Dah. Dari ma dah? Eh, dari sawah, piak. Eh, itu doh. Ah. Tadi ado kawan nan tibo danga, eh, dah dulu lah. Bah. Anak wak ko duduak lalu. Ah. Anak wak ko dah, eh. Ah. Kecek, nyo lah sakian taun umua, lah 4 taun umua nak. Iyo tu. Marangkak ka marangkak je, alun pandai je bajalan. Itu dah, mano mau pandai jalan. Umua lah bara tu. Harusnyo masa balari. Iyo, mangko yo den heran lo. Tu den kecekan dek kawan kan. Keceknyo, agiah baluik tu ah, baluik kariang tu, ampuang ka kakinyo, cek. Yo. Bisa nyo bajalan, ma anak nyo saulah nyo pandai manggaya dek dah. Lah bisa nyo manggaya, dio mah iko bantuak iko, bantuak iko jo. Eh, lah, kusuik bantuak piak dio maurusan anak. Eh, mangkonyo, bilo anak tu pandai bajalan lai tu? Cari baliak kariang taruih nyo. Itu cari lah dah. Hah? Baliak iko, eh? Siko, ah. Tak tahu doh keceknyo, baluik bak pandai-pandai dah lah. Tu laciang ka kaki. Laciang ka kakinyo tu bia bisa nyo bajalan kali. Lah. Lah. Cari nanti. Ulah den liek lo. Cari taruih ah. Jan lupo lo, jan makan ma lo. Ndak. Piak. Baa yang tadi yang den kecekan tadi tu lai ado ko. Eh, tibo lo kau baliak manyalang bareh taruih se kau. Laki den ka pulang, baa caronyo, pado basiarak lo den di rumah. Panik kapalo den nyo, mamak samba ge ndak ado. Ndak ado nan ka dimasak doh, ko Talua aja rencana. Tu den kecekan, tunggu laki den lu. Laki den kalua, antah lah tibo nyo. Lah kau kecekan ka laki kau mancari baluik tu. Yo, itu den kecekan nyo, carian baluik teh untuak anak tu. Baluik tu tujuah, harus tujuah, ndak bisa kurang tu. Eh, tujuah pulo. Harus tujuah. Ndak bisa doh. Soalnyo anak den dulu model itu pulo. Payah, payah bajalan itu. Payah bajalan. Tapi tu dah anak den malesek ko ah, malesek. Apo lai, bisuak kalau lai bajalan kali ndak tambah apo tu, tambah manjadi-jadi. Kau cubolah dulu lah, kau suruah laki kau mancari. Ado suruah nyo pai adi tu ah. Ah, kau telepon lah nyo, tujuah beko ndak lo. Ndak lo nyo mambaok HP doh, nyo dari Kaparak tadi. Ngai baok HP Kaparak dek kau. Iko lah tunggu laki den beko tibo lah. Beko den minta bali bareh nyo. Tu jam bara ko, aden bacakak taruih den panik kapalo den ko, tolong lah. Oh, manggaya pandai manyalang. Iko baju ko 35 den bali nyo, 35 ribu. Yo, tapi ancak, lai pandai kau manggaya itu kau. Yo, aden manggaya. Gaya tu pitih, mambali baju 35 ado kau, bali bareh ndak ado kau tu. Ko bautang den ko, bautang. Mambali baju ko bautang. Jo pitih laki den ndak mancari doh. Piak baliak dah, Piak. Duo baliak. Wah, Piak. Maka sadar. Kau baliak ah. Tu palacik kaki anak tu. Eh, tujuah kironyo. Eh, ko tigo. Eh, makin kecil tadi. Tujuah siang, Cik. Iyo, anak awak dulu model tu pulo. Harus tujuah. Kawan deh. Apo nak? Kamik tu ado Piak. Ah, kecek dah. Indak, iyo kamik itu maso mamuji. Mamuji ajo yo. Bisa puji-puji, puji se den. Iyo lah, jadi itu mamuji ngecek ajo yo. Ya, ya, ya.